L'ennui de Léonore. Quel chagrin obscurcit tes yeux. Qu'as-tu, ma chère Léonore? Toi qu'un sourire si gracieux, naguère embellissait ton corps. Un amour tendre et malheureux cessait de troubler ta vie. Tout prévient, tout remplit tes vœux. Hélas, dit-elle, je m'ennuie. Oui, je veux fuir l'amour. Ma liberté, c'est toi que j'aime. Mais avec toi, pourquoi le jour est-il d'une longueur extrême? Pour mieux tromper les vains désirs, tes arts la charmante magie, de faire remplir tous mes loisirs. Je les cultive et je m'ennuie. J'ai cru que sans témérité, je pouvais chercher la sagesse, suivre la froide vérité et surtout bannir la tendresse. J'ai trouvé sagesse et raison, même un peu de philosophie. Je suis docile à sa leçon. Je lis, je pense et je m'ennuie. J'ai voulu donner tout mon cœur à l'amitié tendre et fidèle. Je lui confiais mon bonheur et je prétendis n'aimer qu'elle pour présider à mon destin. Toujours au gré de mon envie, je la trouve soir et matin. Elle est constante, mais je m'ennuie. J'aime les différents appâts de Melpomène et de Thalie. Je trouve à la fin d'un repas les rires, les jeux et la folie. Et si le déclin d'un beau jour m'offre une douce rêverie, je puise à mon gré, tour à tour, rire ou rêver. Et je m'ennuie. Des beaux-arts, lui dis-je à mon tour, tu n'as pas goûté tous les charmes. Les muses célèbrent l'amour et ne sentent pas ses alarmes. Sans rien coûter à ta raison, elles enchanteront ta vie. Jamais, dans le sacré vallon, on entend dire « Je m'ennuie ».